Come back to your senses, Sasuke. I don't know, he tried to eat me. Fine. You're right. Mind Jacker! Nyom. Nani Shinikiagata. Mada Oreno meet the money Sugato. Meetari Nenoka. No, you idiot, you're about to digitize. Come back. まっすぐに正しいことができるんだ。でもな、俺はそうじゃねえんだよ。なりふり構ってたら何にもできねえ。また太刀を助けられずに終わるんだ。かっこ悪い。God dang emo child. バカだよな。電脳世界だから現実じゃないから、ユーゴはきっと無事だ。そんなわけねえって、あの光景を最後まで見てた俺が一番わかってたのにな。末道を恨むぜ。こんな大事なこと忘れさせやがってさ。人のせいにすんのも。 I mean, you're not a disgrace, but you're doing disgraceful things right now. You get the back over here. Man, and what would he have done with no Digimon to fight an eater? Get the back here. I got a sermon, I got a fist upside your head. Get over here. You have no pride. Get back over here now, boy. What did I say? Well deserved. Now I'm dragging you out by the fucking hair. Now you're gonna die. Yay. Settling it the old-fashioned way. I can't, I'm a silent protagonist. Tadaima. Shit. O
ともないって今体が。あ、あれ。ま、間に合わなかった。いや。ヘイ、オムタ。みんなのアイドル、アッキーノだよ。で、ちょちょっち遅刻しちゃってるかもな感じ？やらかしちゃった。てひ。急げ、ノキア。了解。オンメガモン。みんな準備はいい？Hey, we got the Zaxxons. The demons. Y'all disbanded. Giga suck. I don't believe we did. Now that we're all here, can we kill this guy? Arata, stop pouting. Let's go. We have to save the world. There we go. Mania. He's on our side again. Hit him with the yuck. Don't worry, it's working. He's on our side. Nah, he's fine. If the gasket was emo, I'm glad it blew up, cause god dang you were annoying. Giga suck. ドゥフトモン、
もはやお前の計略はついえた。貴様何者だ。 A legendary Digimon。 我が名はアルファモン。アルファモンだと？なんと伝説の13番目のロイヤルナイツ、まさか実在していたとは。何故今さら姿を現した？しかも我が敵として。私はロイヤルナイツの抑止力として存在するもの。ロイヤルナイツの暴走を止めることが私の存在理由だ。暴走だと？人間世界を消滅させ、デジタルワールドを守ることは。なるほど。だが私を人間世界に送り出したのもまたイグドラシルの意志。バカな。イグドラシルの意志が我を阻もうはずはない。 Actually, Yggdrasil does this kind of thing all the time. It gives a precaution for something that it's planning on doing to see if its future plan is actually the right thing to do. 貴様が選定者であるならば、正しい選択をなせ。イーターが世界を滅ぼすほどの脅威となった元凶は、全て未熟で愚かな人間の所業。自らの愚行により自滅するに他ならない。何を勝手な。愚かさ、それは人間の一面に過ぎない。私は人間の彼らの成長を見届けてきた。故に彼らを信じよう。ならば不毛な問答はいらぬ。 Very much so。だとするならば、我々の対立もまたイグドラシルの意志なるもの。だ。つまり勝ち残った者こそ正義。Unfortunately for you, though, I'm the main character. 愚かな。愚か者は選択を誤った貴様よ。残念。ようやく最後の同胞に会えた時が別れの時だとはな。I have killed literally everyone who did not join me. What makes you think you are different? 我が力のひとしずくを奪ったごときで、あ、我を、ドゥーストム、石死にして、actually, that's Alphamon followed by Omnimon. You're kind of bottom tier. 準備はいいか、ワトソン君。 Sure, Sherlock. 行こう。仕事の時間だ。Am I fully healed? Agility up. Black Aura Blast. I feel like you're being held now, but, I don't mind you getting held. He resisted it. Cringe. Well, you know what they say. Start amping the damage. Oh,
I just realized you are toast. you know what? No, we're gonna... hit him with the accuracy buff. Giving myself cross counter. Shock. Just attacking Alpha Bone. Come on. No. Let your guard down. I guess it doesn't really matter, but bang! Deleted! Death in one hit! Man, shut up and digitize. これで敵対するロイヤルナイツはいなくなった。あとはデジタルワールドから流れ込んだ大量のイーターをどうにかすることができれば。じゃあ片っ端からやっつけちゃう？なんたってここに伝説のロイヤルナイツがいるんだもん。伝説的な力で伝説的になんとかなるかも。いや、それでは時間がかかりすぎる。そんじゃあいつの手を借りるしかねえかもな。そういうことです。スエド、He's not a bad, well, he's not the bad guy. He is a terrible person. Horrible individual. Rancid, even. I beat him. He lost. Your evolution was useless.まあ、それもいいかしら。あんたがここに現れたってことは、何か手があるってことだよな。さすが新田君、察しがよろしい。では早速ご説明しましょう。You are in the way of me eating dinner. この破滅的な状況を打破するには、東京中にはびこったイーターをまとめてデジタルワールドへ送り返すしかありません。Okay, we're making them the Digimon's problem again. Okay, but that doesn't get rid of them. ルフトモンから奪ったエネルギーのおかげで
いつでも実行可能ですよ。バカだ。それでは今度こそデジタルワールドが滅んでしまう。そんなのダメに決まってるじゃん。もちろんそんなことはさせませんよ。我々の進化の道が閉ざされてしまいますからね。Cause the eaters to converge into one mass, I'll kill it. Eater に本体とも言うべき存在があることをご存知ですか？ Eater の本体？それこそがマザーイーター。これを排除できれば、連鎖的に全てのイーターは消滅する。Easier said than done, I'm assuming. マザーイーターはどこにいる？デジタルワールドの最深部、イグドラシルのコアです。あなた方の世界の創造主とも呼ぶべきポストコンピューターイグドラシルは、マザーイーターの侵食を受け、機能の大部分を損ねてしまっています。あなた方ロイヤルナイツがたもとを分かってしまったのも、それが原因かもしれませんね。待て。そいつの居場所が判明しているなら、イグドラシルの元へ直ちに向かい、取り除けばいい。イーターを送り返すような真似が、なぜ必要なんだ。残念ながら、闇雲に突入しただけでは、イグドラシルに近づくことはできません。大規模な機能不全は、イグドラシルのセキュリティ制御にも及んでいます。近づく者が敵か味方か、まともに判定可能か怪しい。おそらく我々がデジタルワールドへと侵入した瞬間、バンとして処分されてしまうでしょう。ですがマザーイーターの一部であるイーターならば話は別。私お手製のプログラムを仕込んだイーターを対応。 Good night, nobody hunter. Have a good sleep. I will hopefully be ending stream shortly after this dialogue cutscene. イグドラシルに取り付かせ、セキュリティ機能を一時的に抑制します。その隙にマザーイーターを排除する。話の筋は通っているか。この方法以外に2つの世界からイーターの脅威を消し去る術はありません。なんかよくわからないけど、やるしかないんだよね。そのようですね。と、この作戦を実行するにあたり、ロイヤルナイツの方々に一つ依頼がございまして。Yep.次元の扉はすぐにでも開くことができるのですが、開いた状態を維持するにはデジタルラインに現存するデジタルウェーブの蓄積量ではいささか心もとない。そこでイーターをデジタルワールドに誘導し、マザーイーターを排除するまでの間、扉が閉じないよう扉内部から押さえておいていただきたく。その役目、僕たちが引き受けましょう。マヌラモン、みんな、これは心強い。では、新しい時代、新世界への扉を開きましょう。というわけで、ささっとデジタルラインを調整しちゃいます。アルタ君、ユウコさん、手伝ってもらいますかね。ああ、ついでにアキーノさんにも。え、あたしもっていうか、ついでって何。あ、いやはや、デジタルラインをハッキングしたお手並み、なかなかどうしてあれやからものでしたよ。 She didn't do anything! That was her goons! それでは皆々様方、よろしくお願いいたします。それでは、さあ、サークル。
door open. うまくいったみてえだな。イーターが送り返されていく。さあ、この魔法人はで一つ聞いておこう。はいはい、何でしょう。マザーイーターを排除するしかないと言ったが、排除する確かな方法はあるのか。いやいや、説明していませんでしたかね。無論方法はありますたま。マザーイーターの中に囚われている異物、上白優吾君の精神データを取り除くのです。そもそもイーターは人間など生命体のデータを捕食する存在ではなかったと思われます。しかし優吾君を捕食したことでその食性が変わってしまった。初めて人間の精神データを取り込んだことでイーターは現在の性質を手に入れた。そう、進化したのです。その進化の契機となった彼の精神データをイーターは今も保護している。それも自分たちの中枢に大事に大事にです。まさか兄さんが言っていたイーターに囚われている場所ってマザーイーターってやつの中？結果彼はある種のコアのような役割を担っています。 Gotta grab our boy。私の理論に照らし合わせるなら、彼を取り除いたとき、とても興味深い現象が起きるのです。科学的なプログラムの書き換え、時間の逆行現象です。イーターの記憶統合ネットワークは、我々の理解や想像、概念を超越したシステムなのですよ。I don't think it is. 彼らは常に情報を共有し、常に取捨選択を行っているが、そこに容量の限界や時間的概念は存在しない。ただ、気を…そんなことありえないとお思いですか？ I'm not. では、あなた方が近頃体験した8年前のエデンやデジタルワールドでの出来事はどうです？あれはイーターの記憶からロードナイトモンがダウンロードし仮想現実として再現したものなのです。まあ陰湿なトラップとしてのアレンジは多分に加えられていましたが、なぜだお前はなぜそこまで知っている？いや、実は私今やイーターの一部なんです。と言っても彼らのネットワークに特別な権限でアクセスしているだけですがね。あんたの手品の種はそれか。クラッキングと手口は同じです。やろうと思えば君にも可能なのですよ、アラタ君。マジかよ。新田さんにできるなら私にもできるってことですね。はあ？もちろんですとも。誰にでも可能性はある。だが人間はその可能性を本能的に拒絶している。あなた方も例外ではない。
一度イーターに取り込まれながら無限の可能性に気づけなかったのはそのためです。とこの話はまたの機会にしましょう。長くなりますので。とにかく現在の形態へと進化する契機となったカギベータが記憶から消失したならば、信頼できる確率でイーターはユーゴ君の精神データを捕食する以前、8年前の状態まで時間を巻き戻すはず。 Gonna erase time. 現在が起こり得なかった未来へと変化し、確かな過去が現在にとって変わるのです。スタジオの京子さん、どうぞ。デジタルの世界では十分に起こりうる事象だ。そして今現実世界は電脳世界と同化している。どのような奇跡が起きても不思議はない。まさしく、イーターに時間逆行現象が起きれば、接続している電脳世界を通して現実世界にも何かしらの影響が見られるでしょう。ともすればエデン症候群などは消えてしまうかもしれない。原因そのものがなかったことになるわけですからね。因果率ってやつか。俺もその気になってきちまった。 The law of causality breaks down once you go too big or too small. けどどうやって融合を取り除くんだ。 I can jump into it. それについては問題ないはずですが、新田君自身一度経験されている。 I don't know why y'all are shocked. I've been doing this the entire game and I've saved two of you with it. つうか、待てよ。エデン症候群が消えるなら、こいつもユーゴも元の体に戻れるってことだよな。 Duh. してなかった奇抜な治り方だけど、この際何だってありだろう。ユーゴを助け出してみんな元に戻る。大団円ハッピーエンドだ。斜め上どころかこの上ないほどの希望的観測ですが、何もしないで待っているのは嫌。 I mean, if you're all coming with me, we might actually be able to do this before lunch tomorrow, you know?In game, I don't plan on streaming tomorrow. Man just beams himself up. Sate, whatever I'm to go. Do, do she must? Genzai no digital world, or so to Kikena Jotainiar.時間に余裕はないが、拙速に過ぎてことを仕損じては元も子もなかろう。やり残したことはないか。あるなら侵入前に済ませておきたまえ。準備を整えてからデジタルワールドへ向かうぞ。
So many new cases. Look at that. And we will deal with them. Who's on my digi line? I want to say Dutch. But we'll deal with those next time.